clair de lune dans Paris. Minuit faisait jaillir, comme des étincelles, les gerbes de ces sons qui, palpitant des ailes, montaient et vibraient en tremblant. L'air était sec et vif, la nuit calme et splendide. Et le dôme du ciel, sans vapeur et sans rides, était couvert d'or scintillant. La lune avait tendu les blancheurs de son voile. On eût dit qu'un vent frais, passant sur chaque étoile, les faisait osciller, et que, confusément, semés d'une poussière impalpable et dorée, du vif argent, teinté d'une teinte azurée, animait cette nuit l'orbe du firmament. Vous alliez calmement, baigné de clarté sombre, vos pas s'amortissaient dans le silence et l'ombre. Peut-être alors, sur votre bras, s'appuyait doucement le bras d'une maîtresse. Et, penché vers ses yeux, tout trempé de tendresse, vous alliez en causant tout bas. Vous disiez de ces mots qui font palpiter l'âme. Oh, la nuit, son bras précieux, un bras de femme. Et la lune, rêveuse au fond des horizons, avait acculé l'ombre au tournant d'une rue. Et, tombant sur les toits, sa clarté vive et drue faisait saillir en noir le profil des maisons.